Почему не дали, блядь? Не дали, потому що не було, коли відправляли сюди. Бачите, вояки, блядь. Стрелец, где твой автомат? Di Verkhney Kamenka sekitar Lysychansk, sejumlah tentara Ukraina ditahan oleh prajurit angkatan bersenjata Rusia. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram Kamis 1 Juni 2023. Disebutkan dalam keterangan unggahan, prajurit dari Korps Lugansk kedua menerobos posisi dan membekuk tentara Ukraina. Diketahui tidak sebuah pasukan Ukraina yang ditangkap memiliki senjata. Itulah mengapa mereka pasrah dan tidak melakukan perlawanan. Dalam keadaan tangan terikat, sejumlah tentara Ukraina itu hanya bisa tertunduk saat dibentak dan diberikan ancaman oleh tentara Rusia. Tidak diketahui pasti seperti apa nasib mereka selanjutnya. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Автомат иди, блядь! Бо не дали. Почему не дали, блядь? Не дали, тому що не було, коли відправляли сюди. Бачите, вояки, блядь. Стрелец, где твой автомат? У тебя есть оружие с собой? У нього СВД було приземлено. Сдал? Сдал СВД, блядь? Все откуда? С какой бригады? Все с 64-й, блядь. Сколько вас тут? 8. Кто автомат не сдал? Я. Где автомат твой? Еще кто автомат не сдал? Два, еще кто? Иду. Да. Понимаешь, що він потеряв? О, откуда? 64-й. Должность, блядь. Сел нахуй. Автомат кто еще не сдал, блядь? Я. Еще кто? Руки подняли. Бригада какая, блядь? 54-й. Где автоматы нахуй? 54-й. Автомат иди, блядь. Бо не дали. Почему не дали, блядь? Не дали, тому що не було, коли відправляли сюди. Бачите, вояки, блядь. Стрелец, где твой автомат? У тебя есть оружие с собой? У нього СВД було приземлено. Сдал? Сдал СВД, блядь? Все откуда? С какой бригады? Все с 64-й, блядь. Rusia melaporkan secara total 429 pesawat Ukraina dan 235 helikopter, 4.390 kendaraan udara tak berawak, 424 sistem rudal anti pesawat dieliminir sejak awal operasi khusus. Sementara dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina merilis 470 tentara Rusia dieliminir dalam sehari terakhir. Total 207.910 prajurit Federasi Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-462.